ikaze mwese abadukurikira ku rubuga Sport for Change Media tubanyuriremo amwe mu marushanwa mu mikino inyuranye yabaye mu mpera z'icyumweru dusoje. Mu mupira w'amaguru shampiyona y'amakipe y'abagabo yabayemo imikino y'umunsi wa 19. Police yatsinze Gasogi United ibitego 2-0, Sunrise itsinda Espoir 5-0, Heroes yatsinze AS Muhanga 1-0, Kiyovu itsinda Musanze 1-0, AS Kigali yatsinze Etincelle 2-0, Rayon Sport itsinda Bugesera 1-0, APR itsinda Marine 3-0, naho Mukura itsinda Gicumbi 3-0. Kugeza ubu nyuma y'imikino y'umunsi wa 19, APR iracyari ku mwanya wa mbere n'amanota 45, iya kabiri ni Rayon Sport 41, iya gatatu Police 40, iya kane ni Mukura ifite amanota 31, iya gatanu Kiyovu 29, Bugesera ku mwanya wa gatandatu ifite amanota 28 n'umwenda w'ibitego 2, ku mwanya wa karindwi Marine nayo ifite 28 ariko ikagira umwenda w'ibitego 5, ku mwanya wa 8 hari Sunrise n'amanota 23 izigamye ibitego 2, ku mwanya wa 9 AS Kigali 23 nayo ariko ikagira umwenda w'ibitego 3, iya 10 ni AS Muhanga ifite nayo 23 ariko n'umwenda w'ibitego 4, iya 11 ni Gasogi United n'amanota 22 ifite umwenda w'ibitego 2, ku mwanya wa 12 Etincelle nayo ifite 22 ariko ikagira umwenda w'ibitego 3, iya 13 ni Musanze n'amanota 19, iya 14 Heroes ifite 15 n'umwenda w'ibitego 16, iya 15 Espoir amanota 15 nayo n'umwenda w'ibitego 18, iya 16 ari nayo ya nyuma ni Gicumbi n'amanota 12. Shampiyona y'amakipe y'abagore mu cyiciro cya mbere yo yabayemo imikino y'umunsi wa gatatu. AS Kigali yatsinze kuri Mpaga Bugesera, Kamonyi itsinda Ecole Secondaire Mutunda 2-0, Scandinavia yatsinze Inyemera 2-1, Rambura nayo itsinda Fatima 2-1, Apayer itsinda Freedom ibitego 4-1. Mu cyiciro cya kabiri shampiyona y'amakipe y'abagabo yari igeze ku munsi wayo wa 8. Mu itsinda rya mbere Rutsiro yatsinze Kirehe 3-0, Intare itsinda Interforce 3-1, Amagaju yanganije na Impesa 1-1, Gorilla itsinda Sorwate 3-1, Aspor yatsinze Akagera igitego 1-0, haruhutse Pepiniere. Mu itsinda rya kabiri Vision FC yatsinze Kaminuza y'u Rwanda ibitego 5-1, Etoile de l'Est inganya na Rwamagana City ibitego 2-2, Alpha yatsinze Vision Jeunesse Nouvelle igitego 1-0, Rugende itsinda Gasabo United 1-0. Umukino wari guhuza Nyagatare na Miroplast warasubitswe. Shampiyona y'amakipe y'abagore nayo mu cyiciro cya kabiri yabayemo imikino y'umunsi wa gatatu. AS Kabuye yatsinze IPM igitego 1-0, Rugende itsinda Ndabuk 1-0, Gatsibo yatsinze Kayonza 2-0, Taiga yo nayo itsinda Nasho ibitego 2-0. Shampiyona ya Volleyball mu cyiciro cya mbere amakipe y'abagabo habaye umukino umwe wari warasubitswe, Gisagara itsinda UTB 7-0. Mu makipe y'abagore nayo mu cyiciro cya mbere Rwanda Revenue Authority yatsinze IPRC Kigali 7-0, Rwanda Revenue Authority itsinda kandi Ruhango 7-0, UTB yatsinze IPRC Huye 7-0, KVC itsinda IPRC Huye 7-0, UTB nayo itsinda KVC 7-0. Muri volleyball kandi mu cyiciro cya kabiri habaye imikino y'umunsi wa mbere. Mu makipe y'abagabo Petit Seminaire Karubanda yatsinze Groupe Scolaire Saint Joseph Kabgayi 7-1, Don Bosco Gatenga itsinda Saint Joseph Kabgayi 7-1, Don Bosco Gatenga itsinda kandi Petit Seminaire Karubanda 7-1. Hari kandi Groupe Scolaire Officiel de Butare yatsinze Nyaruguru Volleyball Club 7-0, Groupe Scolaire Officiel de Butare inatsinda Ecole Secondaire Sainte Trinité ryo mu Ruhango 7-0, Nyaruguru Volleyball Club ikaba nayo yaratsinze Ecole Secondaire Sainte Trinité 7-0. Mu yindi mikino Collège du Christ Roi yatsinze Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'Ihuye 7-0, Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'Ihuye itsinda kandi Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuvuzi 7-0, Collège du Christ Roi inatsinda kandi Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuvuzi 7-0. Mu yindi mikino IPRC Musanze yatsinze Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuhinzi n'ubuvuzi bw'amatungo 7-0, Kagarama Secondary School itsinda Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuvuzi bw'amatungo
y'amatungo n'ubuhinzi seti 3-0. IPRC Musanze nayo itsinda Kagarama Secondary School seti 3-0. mu makipe ya volleyball y'abagore yo mu cyiciro cya kabiri, Groupe Scolaire Saint Joseph Kabgayi yatsinze Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuhinzi n'ubuvuzi bw'amatungo seti 3-0. Groupe Scolaire Saint Aloys Rwamagana itsinda Ecole Sainte Bernadette ryo ku Kamonyi seti 3-1. umukino wari guhuza Institut Sainte Famille Nyamasheke na Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuvuzi ukaba warasubitswe. Dukomereze muri shampiyona y'umukino wa basketball mu makipe y'abagabo, aho kuwa gatanu Espoir yatsinze amanota 108 kuri 68 ya Shoot for the Stars. Patriot nayo itsinda APR 68 kuri 57. kuwa gatandatu Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuvuzi yatsinze Rusizi amanota 67 kuri 66. IPRC Kigali itsinda IPRC Musanze 95 kuri 57. IPRC Huye yo yatsinze 69 kuri 62 ya Tigers. 30+ itsinda Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ihuye 85 kuri 45. Reg yo yatsinze 91 kuri 48 ya UGB. Shampiyona ya basketball amakipe y'abagabo ku cyumweru kandi yarakomeje. Tigers itsinda Rusizi 87 kuri 78. Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ihuye itsinda Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuvuzi 40 kuri 39. UGB yatsinze 102 kuri 49 ya IPRC Musanze. Ekipe ya APR itsinda amanota 136 kuri 68 ya Shoot for the Stars. Ekipe ya IPRC Huye yo yatsinze Espoir 97 kuri 67. naho Patriot itsinda 30+ 119 kuri 56. Shampiyona ya basketball mu makipe y'abagore naho yarakomeje. The Hoops Rwanda isena amanota 102 kuri 52 ya Groupe Scolaire Marilene y'Irwaza. IPRC Huye yatsinze Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ihuye amanota 69 kuri 23. naho Ubumwe itsinda amanota 49 kuri 48 ya APR.